No nii, tere õhtust, kui on toimunud, tehnika ime, siis me oleme nüüd otse eetris ja uskumatul kombel see on võimalik tänapäeval kahe iPhone'iga. Tšau kõigile! Ma kahjuks ei näe praegu, mida kirjutatakse Delfis, aga mul on õnneks siin ka nagu vanakooli tehnikat natukene, mis on läpakas. Ja ma saan äkki siit vaadata. Nii, on kohe võluv assistent aitab mind. Tere õhtust kõigile! Kell on 6, läbi 2 minutit ja mul on väga hea meel näha teid kõiki. Teid on kokku juba üle 500 siin Delfis. Tšau Delfi inimesed ja tšau Instagrami inimesed! Kuidas teil läheb? Kirjutage mulle, kui kaua te olete karantiinis olnud, kui kaua te olete kodus püsinud, kas te olete juba hakanud oma kodustega üksteisele korralikult närvidele käima või siis on kõik veel rahulik. Igal juhul, nagu te näete, ilm on fantastiline. Meil oligi plaanis teha tegelikult selline päikseloojangu live ja see on õnnestunud. Ma muidugi alguses algaja operaatorina suunasin kaamera otse päikse poole ja olin ise seal ees. Ma ei pea ütlemagi, et pilt ei olnud väga hea. Nii siis te olete sunnitud vaatama mind ja taustal minu kööki, mis on, ma ütlen ausalt, nii korras pole ammu olnud. Ja seal on meil kaks artisti, nagu te näete seal tafli pealt. Nemad on põhimõtteliselt päkkilauljad. Nad on, üks on koer ja teine on jänes. Nii, üks tuleb Põhja-Itaaliast ja kuu aega on karantiinis on juba olnud, vau! Uskumatu. 10 päeva kodus, lapsed hakkavad oma vahel närve sööma. Ma arvan, see on elementaarne. Hakku laulma! Õige! Kuna soovilugusid ei ole veel mulle praegu siia laivi kirjutatud, siis lähme ühe Old Timeriga, mis võibolla isegi sobib kuidagi teemasse praegu. Me vaesõda sa idama läs, sa tulima jää. Ja selle lahingul ma lõppu ei näe, Jääb mulle see arm, mis meenutab sind. Sa põgened kiirelt, kui poleks armastanud mind. Sees lõputus kaoses, üks kadunud hing igatseb sind. Vahel tundub viide, kuid su mõttest aru saa. Vahel jälle meile kõik on tunnatu maa. Sest et me vahel ja mõlemal pool on segased lood, Hästi valitud laused, kus valed on laused. Ja viimast rünnakut ma ootama jään, Jääb mulle see arm, mis meenutab sind. Sa põgened kiirelt, kui poleks armastanud mind. Sees lõputus kaoses, üks kadunud hing igatseb siin. Vahel tundub viide, kuid su mõttest aru saan. Vahel jälle meile kõik on tummatu maa. Sest et me vahel ja mõlemal pool on segased lood, Suur tänu! Tõelik vaikus! Aitüma! Nagu te aru saate, meil on siin kaadritagune aplausiaparaat elus olev. Nii, kuidas meil läheb? Rasmus Kage, tšau!
jõudu sulle ka. Nii, meil on Delfi inimesed ütlevad, et võiks mängida lugu Need read. See on hea mõte tegelikult. Lubasin kord juba endale, et millegi ees ei tagane ja kellegi eest ei põgene. Hästi läheb, Sten Erik. Oli ju nii olnud alati, ei kedagi uskunud pimesi, kuid ometi kõik läks tiisiti. Endasin sulle Nelja Endasin sulle Aga kõike jaotmatult enamgi Kogu eeldu nüüd võtma pean tagasi Sest Nelja Ei ole enam sulle Ajaga õhk aina jahene Kuid on hetki, mis lihtsalt ei unune ja kilde, mis rohkem ei purune. Mäletan veel, kui lubasid, et tuleb minu kapkuuni ja tagasi, aga see reis jäi pooleli. Nelja, ma pühendasin sulle. Aga kõike ja mõtmatult enamgi Kogu eeldu nüüd võtma pean tagasi Sest Nelja Ei ole enam sulle Nagu jäljed viivad Kuni üle neist on käinud torm Ja alles on vaibad Nelja Ma pühendasin sulle Nelja Tähendasid mulle Kogad kõike ja mõtmatult enamgi Kogu eeldu nüüd võtma pean tagasi Sest Nelja Ei ole enam sulle Tšau! Oh sa jumal! 3,7000 pluss 600. Päris võimas. No nii. Ma ise mõtlesin, et teeks õige... Teeks mõne klassiku äkki siia sekka. Ma vaatasin, et siin ka paar inimest seda lugu soovisid. Ära võib juba kirjutada, mis lugu see on. Karmid süüvis tuule ammu mind ei heiduta isegi kui kuulen tormide Päkki laulet tuli. Sihtideni jõudmist ei tornado takista endale Kindlaks jään, kas jään Kuni mul silma vaatad saad Ja unustan hingata, sest oled vastu Pandamatu, see on uskumatu Täs olen kõigega mõnud Ma proovin
aga ma peasin tõrjuda, palju lihtsam oleks harjuda. Kui sulle ainult annan käe, ei, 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 siis üleni võrku jään, sest oled vastu vandamatu. See on uskumatu, taas olen kõige kapmanud. Teel satub on sõltuusest paranematu, sul on vääramatu jõud. Nüüd on teie kord, laulge. Sest oled vas. Keegi laulab kuskile. Ma ei kuule teid, kui te pelgurinas olete, siis laulge. Kõik, mis su... Okei, keegi laulab kõige lukki. See väri veel! Ega tolla vastu vandamatu, see on uskumatu, taas olen kõige kapmanus. Martin Valke laulab teiega, väga hea. Kõik, mis su teele satu, on sõltuusest paranemus. Ma hakkas duši ajal vesi jooksma millegi pärast. Suur tänu! Kuulge, ma arvan, te laulsite väga ilusti. Ma ei mõtle rausalt, mul aken lahti, aga ma pelgulinas teid ei kuulnud, aga ma arvan, et teie naabrid kuulsid teid. Nagu ka minu omad, keda ma tahaksin tervitada ja öelda, et see ei kesta igavesti. Võibolla lihtsalt mõnel õhtul veel äkki näiteks. Sellepärast, et ma ütlen ausalt, muusikuna, pillimehena on ausalt öeldes suhteliselt kasutu tunne, kui sa ei saa pilli mängida ja sellepärast ma tänan teid kõiki, et te vaatate. Sellepärast, et mul ei ole nii kasulik tunne ammu olnud, et ma saan kellelegi laulda ja keegi vastab. Väga lahe. Aitu ma. No nii. Okei, kuule ma vaatan, et päris paljud inimesed tahaksid kuulda ühte uuemat lugu. Ja duši ajal hakkas vesi jooksma, millegi pärast Nublu Kampa ja Banger valmis. Eks näis? Ma ise loodan, et jaanipäevaks on see asi läbi ja siis me saame teha suure jaanilõkke ja peo. Ja siis me saame laulda kõiki lugusid, kaasa arvatud ka see lugu, et duši ajal hakkas vesi jooksma ja featuring Nublu. Nii, meil on nüüd selline lugu. Ma ütlen ausalt, nüüd tuleb loo kuule esmaettekanne maailmas ja ühtlasi ka Eestis. Läheb nii. Min endise su poole peab. Ma võtaks pinged, unustaks kõik vead ja vaatas, kas meid ootab kalju serval suur hele sinine lahus. Kõik on selge, pilt on selge. Ma ilma äärele piibeid kitsas mägide hinge sisse. Hinge välja ja loe mu huutelt. Kolm sekundid veel ja põgeneme seni tummatuse kause. Nüüd tagan tules pimeduses. Võime sõita kas või kuule. Ma tahaksin kutsuda teiseks salmiks ühe külalisartisti. Palun tehke suur aplaus. Kerli Kivila. Vaikus enne tormi, tuulest viigud peas.
sekundid veel ja põgeneme seni tundmatuse kauguse. Nüüd tagantules pimeduses võime sõita kas või kuule valigas parem magamata või pole elu jääb elamata. Kolm sekundid veel ja põgeneme seni tundmatuse kauguse. Nüüd tagantules pimeduses võime sõita kas või kuule või kas parem magamata või pool elu jääb elamata. Kuule, kuule, viin meid kas või kuule. Kuule, kuule, viin meid kas või kuule. Võime sõita kas või kuule. Tänu. Kelle Kiviland, daamid ja härrad. Aitäh. Kuule, äkki sa ei lähegi ära? Tee veel midagi koos. Ma olen nagu nissin skoostumis. Seda küll, jah. Kus mul minna? Kusjuures ma pean ausalt ütlema, et ma ei ole küll nüüd juba üle nädala aja esinenud kellelegi muule kui Kerlile ja meie koerale. Siis ma pean ausalt ütlema, et kuidagi suga imelik, kuidagi papin on sees Kerjalt. Sellepärast, et esiteks kõik olukord on uus, kedagi ei ole nii-öelda vaateväljas publiku liikmetest. Kõik on kuidagi selline väga võõras, nii et eks vaatame. Võibolla teeme seda kunagi veel ja võibolla isegi teeme seda siis kunagi, näiteks kui ei ole enam selline aeg nagu praegu, selline karantiini aeg. Sest et mulle ausalt öeldes väga meeldib. Nii et ütlen teile veel kord aitüma, et te vaatate ja et te püsite kodus. Sellepärast, et see on peamine sõnum meil täna, et me oleme kodus rahulikult. Sellepärast, et neid inimesi, kes teevad tööd ja ei saa olla kodus, on ka päris palju. Nii et see tegelikult see, et me saame üldse kodus olla, on suur privileeg, ma ütleks. On ju? Jah, soovid teed. Ei, mul on siin omal väike... Ma ütlen kohe ära, see ei ole gin tonic, see on spordi jook tegelikult. Sellepärast, et laulmine on ka mõnes mõttes nagu sport. No nii, mis me teeme? Meeldib või mitte või? Wow! Kui on ausalt ütlema, et see on üks lugu, mida ei saa eriti akustilise pilliga mängida, aga proovime korraks. See läheb nii. Vana lugu, et me mäleta, kuidas see käib. See on meeldib, mitte esimesed sõnad. Iga päev on sama. Ah, jah, tevaid, okei. Iga päev on meil sama skeem. Keset päeva ärkame. Kuni õhtu nii muud ei tee. Kui ainult piire kompame. Juud on silmades, mis otsa vaatavad, kas meeldib või mitte. Hoides õigel teel, ei selle vastu saa, kas meeldib või mitte. Merike Sarapu, ole tervitatud. Ma pole seda lugu mänginud, ma arvan, 3 aastat vähemalt. Nii, kes meil vaatavad siin?
mul üks aparaat, ma unustasin öelda võibolla siin pool, et mul on siin aparaadis on Instagram live ja siia aparaati, ma ütlen nii palju, et mul siin aparaadis on Delfi Facebook live. Et kes tahab kodus nagu kahes kanalis vaadata, siis pange mõlemad käima. Nii, mida veel soovitakse? Arnold Oksma vihma piisk. Kodutee või? Vau! Võtme pilli jälde ka, aga kodutee on jälle üks lugu, mida me mängime väga harva. Aga mulle meeldivad üllatused. Kes meil veel vaatavad? Jalmar Vabarna näiteks hakkas just vaatama. Tšau, Jallu! Tšau! Millal Triad & Tacki kodu kontsert tuleb? Kohe küsin. Võibolla homme. Nii. Kodu tee. Teeme ära või? Ma kaekisin. Teeme. Selles mõttes läks täkkesse, et päikse loomingu kontsert ja päike on... Võiks kohe loima. Tere! Tere! Tere, Kristjan Vardja! Õpilas Malev! Hello! Ma pean ütlema viha peegeldus. Kasutaja viha peegeldus. Just praegu mõni aeg tagasi tegime ära selle sinul sooviloo. Need read juba kõlas. Aga vaatame, kuidas on kodu tee. Siin mäletad sõnu või? Teises oli. Tere, Grete! Ees kodu tee, mul minna veidi veel. Kauged maad on selja tajend, aeg ühine. Mul siin ja sul seal on siiski ühte sammu käinud. Ei ole palju muutunud. Ma lihtsalt ei suutnud öelda siin. Et sind armastan. Liiga arvel olin ma ju siis, kuid ei unusta. Mida tookord tundsin oma püsimatus südames, mis otsis seiklust ikka veel avastada endas mees. Lootsin ma ja nii aeg tõi selguse. Nüüd endamisi mõtlen kodude. Viin ma sinutama seda ära, ei teeks. Kes sa teeks? Võta teise läni. See sama puuk ja aia äädne laas. Jalutasin kord siin sinuga see vana puuk. Liiga arvel olin ma ju siis, kuid ei unusta. Mida tookord tundsin oma püsimatus südames, mis otsis seiklust ikka veel avastada endas mees. Lootsin ma siis, et sind armastan. Nüüd endamisi mõtlen kodu teel. Kelle kivile? Karl-Erik Taukar. Ma pean su elimineerima siit laivist, sest sa laulad mu üle. Midagi ei ole teha. Võtta vähe tagasi, ole viisakas nüüd. Salut! Ütlen veel kord, ei ole gin tonic. Spordi jook. Ütle ka üks sõna Eesti rahval, ütle. Pärk ütle ka paar sõna, jah. Ütle paar sõna. Tere. Ta ei taha. Ta ei ole suurem. Ma ütlen, Pärk ei ole mu laulmise väga suur fänn. Tavast, kui ma laulma hakkan, siis ta läheb ära. Noh, nii kaugele, kui üks koer saab minna siin korteris. Teise tuppa. No nii, kuulevad, mul on siin endal ka mingisugune nimekiri lugudest, mis siin oli Facebookis veel. Muidugi. Üks lugu on küll veel, mis... Saitab mul natuke lähedal iga laulda või?
Sa mõtled, kuidas me teeme ära veel? Teeme niimoodi. Brigitta Roos. Tšau. Vahepeal inimesed lihtsalt tahavad, et ma nende nime ütleks. Ära ju. Ma ükskord kirjutasin Robbie Williamsile tema Instagram live, et Robbie... Kas ka su nime või? Ei öelnud. Robbie Williamsile kirjutasin Instagram live lihtsalt, et we loved you in Tallinn. Ja Robbie ei vastanud midagi. Hommik on sama, läinud oled, kui ma alles magan. Toas on jahe ja mul und enam pole, koer kisub teki põrandale. Nii täna kui homme, ma ootan su samme, et ta tooksid siin koju. See on silgi selge, en liimik su külge ja et ootan siin koju. Hommik on tii, asja must ei saa, kui siin pole läheda. Pole läheda, ei, hommikuti, asja must ei saa, kui siin pole läheda, pole läheda. Läheda, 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 läheda. Ma mõtlesin, kus võtab teksi selle. See on see, et siin on vaja iga pool igal ajal. Sind on vaja igal pool igal ajal, põjused on selleks üles ajal. Mul pole isu, miski kaasa ei tisu, filme on mille pole sisu. Sõna kui homme, ma ootan su samme, et ma tooksid siin koju. See on siirili selge, en liimik su külge ja et ootan siin koju. Hommikuti asja must ei saa, kui siin pole läheda, pole läheda, ei. Hommikuti asja must ei saa, kui siin pole läheda, pole läheda. Läheda, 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 läheda. Läheda, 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 läheda. Muuses keegi vahepeal küsis, mis gitar sul on? Jah, ma tegelikult üritasin vahepeal näidata ka, aga me ei mahtunud koos gitariga nagu pildile. Seega ma näitan siis praegu ära, et mul on selline gitar. Taylor. See on mul, kunagi ostsin selle aastal 2013 äkki. Sellega oleme palju kilometrid Eestis maha riisinud. Nii. Kuhu me nüüd siis edasi läheme? Sergio Ivan Alonso Recinos näiteks ütleb äkki mõningi järgmise loo. Ütle uuesti mu nimi Brigitta Roos. No, ei kulu. Ei kulu mul midagi siin sellepärast ära, Brigitta Roos. No nii. Hea, Sander Saar ütleb, et Insta kontsertil on peaaegu sama palju kuulajaid kui 29-12 Suurhalli kontsertil. Ja tegelikult ma ütlen, et isegi rohkem, sest Suurhallis oli 5000 inimest, aga siin on juba peaaegu 7000 inimest. Nüüd pole mõtet enam Suurhalli minna. Teeme siin samas erutuvas ära. Kuulge, üks lugu on küll. Päike on täpselt loojumas, täpselt selline nagu umbes oleks, ütleme, Jaani öö, kell on 11, ütleme, kujutage ette. Kui see jama läbi saab, me peame jaanipäeva. Näiteks, ei, ma ei hakka siin mingit reklaami tegema, ma ütlen lihtsalt jaanipäeva. Jaanipäev on universaalne. See läheb nii.
kaua olen ma teinud tööd. Aeg on elada liiga kaua. Need samad näod, käes on aeg teile asuda. Hoia, hoia, mul käest lasse päev, anna vastuseid, sa leia, leia, üles mäed, las näeb kogu maailm meid. Ja kõik väiksest kuu on maante, samu plaate, kuulame, lõputult on aega, ja neid vaeva. Ei tee suuri plaane, kui kokku saame, siis sõidame. Seitsme tuule poole, nende hulde end jätame. Taavi Rõivas, tšau! Kertu Hanni, tšau! Mirel Ruus, ahoi! Märt Tiitav, peace out! Võtta tekki tulnud selline. Hoia, hoia, mul käest lasse päev, anna vastuseid. Leia, leia, üles mäed, las näeb kohmal mõnd. Väiksest kuu on maante, samu plaate, kuulame. Ei tee suuri plaane, kui kokku saame, siis sõidame. Seitsme tuule puule, nende hoode end jätame. Siin on see. Ja tšau, Gertrud Soone. Aga meil on salaja tegemata õige, jah? Nii põhjõre Franni veel või? Jah. Noi. Eie, väikses kuu on maante, samu plaate, kuulame. Lõputult on aega, ei tee suuri plaane, kui kokku saame, siis sõidame. Seitsme tuule poole, nende hoole end jätame. Aha, see ka, jah? Okei. Juba siia. Nii, see on muideks Delfis ka päris palju kirjutatud. Tõsi, jah? Jaa. Küsitakse, kas me jämmime iga õhtu kahekesi niimoodi peaaegu? No, mitte päris võibolla iga õhtu. Aga... keegi küsis vahepeal, et kas juuksuriga on kööganud ja ma ütlen ausalt, et Karel, kui sa seda vaatad, ma igatsen sind, kallis sõber. Aga muidugi ma igatse Karelit nii palju kui koronaviirust, et selles mõttes ma arvan, hea on kui mina ja ka Karel püsivad ilusti kodus. Ja vahet pole see soeng, sellega saab hakkama. Selle ma elan üle, aga võibolla mingit muud asja pole vaja nendele külge. Nii, mis tähtkõud me oleme? Me oleme niimoodi, et... sa ei tea, mis tähtkõud me oleme.
ma ei usu eriti tähtkujudesse , ma ütlen ausalt , ootan . oota . sa pead olema mingi . millal mu sünnipäev on ? ja ma tean , millal su sünnipäev on . su sünnipäev on 15. detsember , kallis . aga ma ei tea tähtkujudest mitte midagi . kui ma teaksin , siis ma muidugi ütleksin kohe , et sa oled mingi veevalaeva . Ambur . Ouch . Ouch . ja vabandust , ma lihtsalt ei usu väga sellesse värki . Sorry . aga ma ei ütle midagi nende kohta , kes usuvad . selles mõttes on kõik õige . ma olen ise jah , kalad . seda ma tean , nii palju ma tean . seda ma oleks pidanud teadma muidugi , et seda on . sa lähed mul , sa põgened kogu aeg eest ära mul siit pildilt . ma pean kogu aeg , varsti on telekas . Sturm , kirgede torm hakkab tulema varsti teil siit . nii , äkki niimoodi . Mäetagusel eelmine aasta käisime bändiga , Mäetagusel , muidugi mäletan , seal oli mingi poksimatš ja me esinesime poksimatši vahel . väga lahe oli seal , mulle meeldis , hea publik oli . kui sa olid seal , siis aitüma sulle ka . näete , mu ema on tulnud vahepeal siia . tšau , ema . ma tean , et mu ema on lahe taga lõksus , noh , mina tean seda , aga võib-olla kellelgi on veel keegi lahe taga lõksus , siis saabki ainult niimoodi Facebookis rääkida . kuule , tegelikult , mis lugu tahetakse või ? Cold Love'i . okei . ma arvan , et me peame ära tegema . nüüd on ainult küsimus selles , et mis helistik ? kuskilt siit . ma panen vähe kaugemale . nii . hopsti , õpilasmaleva kokkutulekut muidugi mäletan . kuulge , ma sain sealt siukse sildi , suure sildi , mille peale oli kirjutatud Taukari silt . kõige tabavam silt , mis ma olen oma elus saanud . nii , oot , kuule , me oleme teinud seda lugu varem , me oleme teinud mingi siit äkki või ? ei ole siit või ? ei ole hea vist , onju , oota , nii , äkki siit ? minust olid seest . aa , okei , okei . jah , vist . oota , aga see peab molliga algama . okei , okei , nii . hakka laulma vaikselt , hakka salmist minema kuidagi . okei . okei . mul on üks akord , mida ma ei oska . aga ma petsin praegu ära . Kerli Kivil on . ja peamiselt Karli Endel . ja Pärt Taukar . ma ei saa näidata . Pärt , tule siia . tule siia . tere . nüüd teeme siukest õiget , magusat .
Instagrami televisiooni ka , näitame teile koera . tule siis . tule siia . ei taha . Nad ei , siis ei taha . ei taha . mul tuleb muidugi , kui ma hakkan teda siin vintsutama , siis tuleb kennelliidust , mulle tuleb kohe kiri . ja sellega ei saa riskida juba . kuulge , tõmbame äkki , tõmbame ühe loo veel või ? segased lood , Carmen Truia , ma pean ütlema , juba kõlasid . sa saad pärast seda laivi uuesti vaadata , siis saad uuesti segased lood ka kuulata , aga võib-olla enam ei hakka teist korda praegu tegema . aga aitäh sulle , see on ilus mõte muidu teha sellist lugu praegu . aga need read me tegime ka ära juba , sõbrad . seal küsitakse . nii , mis meil siin , meil on siin . salajad . salaja . tegid salajad . okei , okei . tahaksin tervitada meie kallist sõpra Eerik Kammistet . sest Eerik on alati meie laividel see mees , kes plaksutab . plaksutab sellises rütmis . võite kaasa teha . Lähme nii , lähme . nüüd ma tean . mida sa plaksutad ? okei , lähme uuesti . nüüd ma tean , nüüd on nii , kuigi lootsin teisiti ja su pilk tagasi ei pöördunud , hüüdsin , vaid su lõhn elutoas , su hääl veel kajamas . kas see nüüd helitab keegi teine ? õhtul voodisse lähen , see on tegemata jäänud ja on lai nagu on ma . kuigi poisist mees sai ammu sõjaväest , täna öösel ei sulgu silm . ja ma tean , et ma sind enam tagasi ei saa , aga ausalt saan hakkama . ja kui teatris sind näen , on su käsi tema käes , aga kelle peale mõtled sa , salaja ? nii ikka käib , et kui miski käest on läinud , alles siis aru saan . sul jäi . õhtul voodisse lähen , see on tegemata jäänud ja on lai nagu on maailm . siis kui kell lööb kuus , unes tund vaid näen , ilma sinuta ei sulgu silm . ja ma tean , et ma sind enam tagasi ei saa , aga ausalt saan hakkama . ja kui tead , mis siin näen , on su käsi tema käes , aga kelle peale mõtled sa ? teekord . ja ma tean , et ma sind enam tagasi ei saa , aga ausalt saan hakkama . ma tahaks teada , kes keegi päriselt ka laulab või ? ja ma tean , mis siin näen , on su käsi tema käes . üliäge , kui ta laulab seda . ja ma tean , et ma sind enam tagasi ei saa , aga ausalt saan hakkama . ja kui teatris sind näen , on su käsi tema käes , aga kelle peale mõtled sa , salaja ? nagu oleks harjutanud . nagu oleks harjutanud , jah . meil on muidu mitu ettepanekut tulnud juba siia kommentaariumisse , et me peaksime jõulutuurile minema . huvitav , huvitav mõte tegelikult . katsuks seda suve kõigepealt ühele veel saada . on ju ? see oleks tore küll . ma tean ühte , isegi mitut lugu tegelikult , mida on veel . Tõrv Mõtsen on öelnud , et ta on algusest peale kaasa räusanud . Well sinu, sinu ema kirjutab ka , et ta tahab kuulda aegade lõpuni . aegade lõpuni ja , sest ma pean ütlema , seda lugu ma vist ei oska mängida , sest et ma ei ole seda lugu , ma pean ütlema ausalt , ma tean , et see on mu , see on häbilugu tegelikult , aga see on , ma tean , et see on mu ema lemmiklugu sellelt plaadilt . ja ma ei ole seda kunagi laivis esitanud . mõned lood lihtsalt kuidagi jäävad natukene unustuste hõlma .
Aga see läheb umbes nii, ma mäletan, nii palju ma mäletan selles mõttes. Palun! Jällegi toonitan, see ei ole gin toonik, spordi jook. Uskumatu, et inimesed on nii kaua viitsinud vaadata meid. Instagramis on üle 1000 ja Delfis on üle 6000. Vau. Wow. Pimedaks. Vahepeal kujutate ette, live käigus on läinud pimedaks, mis kell on 18.47. 3 tundi oleme olnud eetris. Nii, segased lood. Ah, kuule, kell 6. Kell 6 üks üle olnud tegelikult. Oh, tervitusi 4. Korrusele. Ahoi. Tervitused naabritele. Ma loodan, et me teid väga ei sega. Lähme siis niimoodi. Kell 6 on tuuline hommik. Olen eilses saadik suunata teel. Veel hetk. Ma pean Frank Oskarile tere ütlema vahepeal. Frank Oskar, sa on. Okei, lähme nüüd asi. Kus kohtuvad taevas ja maa, seal kauemaks jääda ei saa. Ja nii ma seisen siin tõmbetule käes, ühel pool on olnud aeg, teisel kummaline ootus on jäänud ainult kõik mälestustesse. Seal me teine teisele veel nii palju saame öelda. Läbi põimitu loos. Veel hetk ja mulle sattus, kuue lehe pöörab õnnega koos. Kus kohtuvad taevas ja maa, seal kauemaks jääda ei saa. Ja nii ma seisen siin tõmbetule käes, ühel pool on olnud aeg. Teisel kummaline ootus on jäänud ainult kõige mälestustesse. Seal me teine teisele veel nii palju saame öelda, kui ka aega ja tee on kivine. Kõik, mis haige tee, kordunune alles jääb vaid see, mis õige. Lähme kohe edasi. Ja nii ma seisen siin tõmbetule käes, ühel pool on olnud aeg, teisel kummaline ootus on jäänud ainult kõige mälestustesse. Seal me teine teisele veel nii palju saame öelda. Ja nii ma seisen siin tõmbetule käes, ühel pool on olnud aeg, teisel kummaline ootus on jäänud ainult kõik mõistustesse. Seal me teine teisele. Mul on need kommentaare vahepeal siin. Veel nii palju saame öelda. Pett on lihtsalt üks näaga, nagu ta ei viitsiks üldse. Ei viitsi üldse, jah. Ta, ma ütlen, ta ei ole suurem asi minu ja noh, Kelly laulmist ta kannatab veel, aga minu laulmise suur vända pole kunagi olnud. Ütlen ausalt ära. Ma pean panema natuke valgust vist juurde. Sellepärast, et meil on öö juba kätte jõudnud, aga vist on valgselt aeg vist kokku ka tõmmatada. Sellepärast, et ma ei tea, ma ei ole kunagi ühtegi Instagram live'i teinud ega ka Facebook live'i ja tšau.
ja ma ei tea , kui pikalt üldse neid tohib teha , selles mõttes , et siin peavad ilmselt nooremad inimesed sekkuma ja ütlema , kui kaua peab kestma üks Instagram live . nii . ütlen , tuletan vahepeal seda ka meelde , miks me siin oleme . on muidugi see , et suur laulutahe on sees ja teine asi on ka see , et me tahtsime teile öelda , lihtsalt tuletada meelde kahte või kolme asja . ja kõige tähtsam on see , et kui te saate ja kui teil on see õnn , et te saate olla kodus , te ei pea minema kas haiglasse tööle või minema klienditeenindajana tööle või päästjana tööle või politseinikuna , et siis olge kodus . kui teil on see suur õnn , et te saate praegusel ajal olla kodus . mul polnudki tegelikult , mis ma ütlesin , kaks-kolm asja või ? teine asi oleks see , et kui see live ära lõpeb ja kui te enne juba ei teinud seda , siis näiteks helistage oma vanavanematele , helistage vanaemale ja vanaisale ja vanematele , kui te nendega koos ei ela enam , siis on nendel ka põnevam natuke , sellepärast et ma kujutan ette , kui ma oleks näiteks praegu vana inimene ja elaks kuskil üksinda ja kui enne ikkagi käisid vahepeal mul külalised ja nüüd ei käi ühtegi külalist , siis mul oleks küll ilgelt üksildane tunne . endal praegu pisarad silma . ma ei tahtnud seda tekitada . ma tahtsin tegelikult ikkagi head tuju tekitada kelleski . vabandust . aga kuidas ma mõtlen ? kõike soovilood oleme põhimõtteliselt ära mänginud . ei , te ei ole mänginud . äge , aga jah , tee live kaua , ütleb vihapeegeldus . kaua-kaua . ja selles mõttes , ega me võime põhimõtteliselt Aktuaalse kaamerani siin teha seda välja . kuule , siit tuli üks päris huvitav mõte tänastele sünnipäevalastele . Kuule , jumala hea mõte . tõesti , kõikidele nendele inimestele , kellel jääb sellise kehtiva olukorra tõttu sünnipäev pidamata . teeme teile ühe loo nüüd . mis loo me teeme ? sünnipäevalaul . Päriselt või ? see on üks lugu , mida ma olen eluaeg üritanud vältida . aga me ei pea muidugi , me võime ka pühendada . õnne soovime sulle , palju õnne , kallid inimesed , kellel on praegu sünnipäev . palju õnne teile kõigile , sõbrad . kõik , palju õnne . tehtud . nüüd on see linnuke kirjas . aga nüüd me võime päriselt ka pühendada ühe loo kõikidele sünnipäevalastele . ja , tegelikult pühendame tõesti . Kuulge , mul on geniaalne , või mis , ma ise ei ole mingi ütleja siin , aga mul on mõte , vähemasti üks mõte . mõte on selline , et tegelikult üks lugu on küll , mis sobiks sünnipäevalastele tegemiseks . natuke vaatama . räägi mingi põnev lugu , ma hakkan kitarri jälastama . ma olen alati seda küsimust kartnud . mul ei ole põnevaid lugusid . on ikka . räägi see , kus sul räägi see , mis sa arvasid , et kui sa tellid e-koobist endale süüa . seda ma ei räägi . nüüd tuli Bert , eks ole , selle peale . okei , Bert , ei tule . tegelikult on niimoodi . Kerli arvas . ei , sa ei räägi seda . ma räägin . miks ma ei või rääkida , kuule , come on , see on jumala nunnu lugu . ei ole . ma hakkan rääkima ja siis , kui üldse ei sobi , siis pane käsi mul suu ette . Kerli arvas üks õhtu , ma praegu veel võin rääkida vist , et kui sa tellid näiteks e-koobist süüa omale , mis on praegusel ajal väga mõistlik tegevus , siis . tohibki edasi rääkida ? ei tohi . siis , et kui sa tellid e-koobist , et siis ta mõtles , et huvitav , et see on ju kõik , aga see teeb sama välja , et see toit on nagu lettidel olnud ikkagi seal nagu samas , noh . ja siis Kerli arvaski , et kui sa tellid e-koobi , et siis läheb üks onu , võtab telefoni vastu . e-koop siin . ja siis läheb poodi ja võtab nüüd vilekoti , lööb seal kõik läbi , läheb , räägib , kõik teeb seal asjad ja läheb kassapidaja juurde . ja siis tuleb meie juurde , sõidab umbes , tuleb bussi , liinibussiga sõidab seal . ei , ma ei arvanud , kuigi see oleks ka väga okei . aga mida ma sain , mina isegi napilt arvasin ka tegelikult samamoodi põhimõtteliselt . aga see mõnes poes ongi niimoodi . ja mõnes poes see niimoodi ongi . hakkab aku tühjaks saama . ja vähemalt ma jõudsin ise selle tõdemuseni . see ikkagi ei ole nii . see , aga jõudis tõesti , ta jõudis absoluutselt iseseisvalt selle tõdemuseni ja mina samal ajal , mul jäi viinamari kurku kinni , sest et see oli nii naljakas . okei , kuulge , üks lugu on küll kõikidele . näe , Hanna-Liise 15 ka lohutab sind ja ütleb , et ta arvas ka nii . et kaks inimest vähemalt on niimoodi arvanud . ja My Art Kadi
Liis ütleb, et kahjuks ma pean ära minema. Väga kahju. Väga kahju, jah. Aga nüüd on niimoodi, et me teeme kõikidele sünnipäeva lastele ja näed, Maximas kus juures korjatakse. Ma ütlesin, et Maximas korjatakse. Tean ise lolliks lõpuks praegu selles olukorras. Suur tänu teile. Ma ikkagi ütlen Karel. Karel on minu juuksur. Ma tervitan sind ja ütlen, et ma igatsen sind ja loodan, et me kohtume õige pea. Ja ma loodan, et me kohtume ka kõikide teistega õige pea. Sellepärast, et teid oli tore küll mitte näha, aga teid oli tore kuulda ja vaadata, mis te mõtlete. Ja ma ütlen teile omalt poolt ja sa... Võibolla siis ütled ka midagi omalt poolt, et püsige kodus ja püsige terved ja helistage vanaemale ja ma arvan, et suveks saab kõik korda. Ja ma ütlen sellele pluss üks. Sekundeerid nii-öelda. Tšau Delfi, tšau Instagram, nägudeni. Ah ja muuseas, ma tean, et Tanel Padar teeb homme samasuguse kontserdi ja eile tegi juba Ott Lepland sellise kontserdi. Nii et minge vaadake Oti kontserti tagant järele ja homme kuulake Tanelit ja ma kuulsin, et Trad & Tack pidi tegema vist pühapäeval sellise kontserdi. Nii et vaatamist jagub, igav ei hakka, hoiame kokku ja püsime terved. Tšau! Tšau!